Sia Vung hong kitom gawp a leh i lungsim na vak he hak peuh mai. Dena Topa pahtawi lamtak teh, sa hauhau lianga, so vanvan lianga Topa pahtawi lamtak teh, i pahtawipa pen liansa mahmah ing. Nak le thi ven. Tuate Pa Muan Liante pawl khawng hong lam a, a lam kibel man. Tua i sungteng a lam kibel lawmte salan lam hang bel, kuat sawm le kuat nih val khawng hi to zia ve. Kei ka kha tancil le ka kha nasep cil khawng bangci lam ka lam tam cih mu nuam mahmah kai ve. Min hong kihta hi ven, hih khawng a leng gawp kai, hih khawng ta diving thu gawp, hih khawng kipei na, hih cia kipei na, cia a kipei gawp hi veng. Tua ciang a om khat ka hi a, pulpit khawng pen kan, a kan ziahziah hi na, suangtun ei tau zo tunga khana sepa dia ka dian gawp a le a zing takte khangno pawl khat hong pai in Galati nong hilh di cin. Aw, no siam thei khop di, na vat na di ciangciang bel hong hilh thei meng a hiang na, tu din Topan kei hong zang hi cin a. Tua bang dan khawng hi a lungdam huai ka sa. Tunin Pasian hong hehpihna tawh hih biakinn a kikhawmte pen mi hamphate hi hang. Halleluiah. A lam et lo, ci se ni na a lam lote pen kisuantak di hi lo. A en di pawl Topan hong koih hi a. A ga let di zong Topan hong koih a. Mite a lam tak ciang maw, a tang lam thei hi lo. Lam siam a kicite tak ciang a, a ente tam zaw zel e. Tua bang dana tunin Topan hong koih hi a, lungdam huai ka sa mahmah. Pasian hong hehpihna lianpi tak mai tunin i mu a. Hiah, mimi ka muh takte thang a ing. Zopau bel a vekpi in thei khol lo dih hi. I lungdam mahmah hi cih pen thei inte maw. Lungdam mahmah hi mimi pen. Tuni-in ah Pasian thu bel hoih taka gensak, genpih dih la deihhuai mahmah hi. Tuni-in eite pen Pasian thu nungta taktakah a nungta nuamte i hih manin ah mite tawh kibang loin Pasian pen mite tawh kibang lo nang suak a cih mah bangin ah mite tawh a kibang ngiat lo. I biakpiakna zong mite tawh kibang lo. I omdan zong mite tawh kibang lo. I updan zong pen Buan Green a Sia Kapte khawng ka nuih a za mahmah ci-in ah. Amah pen a nuih za lua ka za hel sung na liang a nuih kauhkauh liang dih ve aw. Bang ci leh i nuihzakna pen a tuamtuam mahmah. A siam lua a nuih zong om ci e, amah zong gengen e maw. A hai lua a, i nuihzakna zong om. Thu gen siam mahmah i nuihzakna zong om. A leh gen gawpgawp a i nuihzakna zong om e. Tua bang dan khawng hi-in ah tuni-in ah hihte ka ngaihsut ah tuni a note tawh Lai Siangtho tangtel dih simkhak dih pen Late nambat 112, tang 22na ahi zongin Peter masa lian 2 a neu 7, Mate a lian 21 a neu 22, Sawltak a lian 4 a neu 11 a kibang Lai Siangtho hi-in ah, hih Lai Siangtho sim dih-in ah, thu nasiatakin ah Topa kiangah ka ngen a, thu ka ngetnget leh thulu tang khat hong guan in ah, thulu tang pen hih Lai Siangtho tawh kituak hi. Hih Lai Siangtho i sim tak ciangin ah, a vekpi in tua teng bel a va zen ci mai in ah a kibang kei phial zong a kibang gai hi. Inn lamte a nilkhiat suangtum pen inn kiu suang bulpi suak khinta hi, ci hi. Inn lamte a nilkhiat suang pen inn kiu suang bulpi suak khinta hi, ci-in ah hih Lai Siangtho kammal tawh tuni-in ah tha la dingin Jesu min tawh tuni-in ah hong simkha hing. Topa Lai Siangtho kammal simkha khempeuh Topa in thupha hong piaksak ta hen. Pasian in ah eite pen a mawkmawk dia hong koih hi lo-in ah, a nungta mawkmawk, an ne mawkmawk, ZPC mi suak mawkmawk dia hong koih hi peuhmah lo. A man nei. Mite lakah zong a mite tungah tuang ding. Biakna lakah zong biakna lakah tuang, a tungtuang ding. Kha lam zong kha nasemte lakah a tungtuang ding Topa in hong deih. Lam ah zong a lam taktak ding Topa in hong deihte hi. A pahtawi taktak ding Topa in hong deihte hi hang. Ei pawlpi pen nang na kiniam koih hang, mi in hong niam koih vet lo hi. Hong niam koih lo manin ah nasiatakin tu-in ah hong kitaih sansan ding hi. Bang hang? Taih taksah hi. Bawlsiat taksah hi. Tuni-in ah ei dinmun pen i theih loh ding ka lau mahmah. Hih Lai Siangtho ka sim takte, thu ka nget tak ciangin ah, tuni-in i thulu tang ding ci diam aw, i mutu pian dan ding, a kinusia, a kinawlkhin, a kipampaih innkiu suang, the cornerstone cih hi gemgam hi ve aw. Mangpau na leng hong suak liang zel ve. Tuni-in ah a kinawlkhin, a kipampaih, a kinusia innkiu suang cih pen tuni-in ah nasiatakin a thupi mahmah hi. Tua innkiu suang a thei lote a dingin ah leitungah a hamsia mahmah ahi a, a kingakna pen innkiu suang hi a, tua innkiu a nei lo, innkiu a nei lo. Mihing na leng kiu nei kei lo cin maw, na kingakna ding om lo a, mihing kiu nei lo tawm om kawikawi hi ei. Ahi tantan khawng a kitan zong om in mah kiu nei lo ve. Tuni-in inn ahi zong kiu a nei kei leh a piang thei lo khat hi. Ei mahmah tun kiu nei dia Topa nong deih ahi a, tua kiu innkiu suang ka cih pen tuni-in ah pulak khak ding tuni-in ah kong teel khak ahi. Peter te, Johan te, Pasian Kha Siangtho tawh kidim om laitak hoih kici kongkhak kiangah khutdawh ngen khat, a nu gil sung pana a khezaw cip, a koih bilbel, khutdawh ngen a koih bilbel. Thunget hun, nitak nai 3 hun laitakin amaute temple ah pai dingin a pai uh a leh, mite tampi takin kizui zia ta leh, tu laitakah hih pen thunget hun laitakin mi tam pen dia takin khutdawh ngen dia a kuat heta a sian laitakin ah Peter te, Johan te a va pai i theihsa hi. Peter zuan a takte hong en tawn cih lamah zong lawp lo mahmah. Khutdawh ngen ahih cianga, hih khawng zong i paite maw guai, khat veivei sum nen khawng ci ni, sum khawng puak lote ki-en ngam khol lo hi. Khutdawh ngen na leng i zahtak a sen ciang i zawh nu om hi. I et takte mah zong ci, hong in a, hih laitakte khat bang bel, pasal khat bang bel nuih mai mahmah, maitai mahmah se bel. Dollar 1 khawng a deih hi ziau lel. Hong en o, cih takte amah zong lawp tak a et to a le, aw sanggam aw, ken ngun lawm kham lawm ka nei kei. Ka neih Nazareth khuami Jesu min tawh thum la kalsuan ci a ciah takte, a siang mit guh pen khau in ah, diang in ah, diang kawm lam kawm sa in ah biakinn sung lutpih hi. Sawltak a lian i et tak ciangin ah Peter te, Johan te in ah na lamdang zak ciang a bawl takte lamdang sa in ah mite in ah en zihziah uh a, tawpna tak ciangin ah amah hangah dam mipa in ah sawltakte beel tinten om takte, mi lah hih khite thugen pen Jerusalem khuasung khempeuh kizel khin hi. Bang cih diam cih in ah siampi lai theite, ahi zongin ah mipil misiamte kikhawm in ah hihte thong sungah man in ah khum uh hi. A zingtak ciangin ah a lai thei mipil misiamte khempeuh Jerusalem hong kikhawm in ah, hih kua mi kua min tawh no hih bang bawl nei buam takte, Peter pen hangsan mahmah in ah, na thah uh Nazareth khuami Jesu Khrist min tawh hi a dam ahi hi. Hih pa a dam manin, hih pa tawh thupha kibawl manin kote hong nawngkaisak nei nuam ci takin ah hong kiko hi. A damsak pa lah hih laitak om gige ahih ciangin a kum pen kum 40 val hi lai maw. A cihna ne thei lo in ah tawpna takte, hih peuhmah hih thu tawh thu gen nawn kan ci takte, tua leh Thu kong dong dih hi. Pasian thu man dih kilawm maw, note thu man dih kilawm zaw, tu no khen ta un ci. Tawmna tak ciang hih panin pai kha un la, cinah pai kha sak mai hi. Sanggamte aw, tu suangpi a kici a kinil, tu na thah uh Jesu Khrist pen, tu suangpi pen, suangpi a kici pen Jesu Khazih ahi hi cinah Sawltak a lian 11 ah na gen a, 10, tua mi, tua mi, tua min sim lo, gupna hong pia thei vantung vannuai ah min dang khat beek om lo ci thu a lai hi. Tu Peter ute tak thugen laitakin mi 5000 bang piangthak khin ahih ciang amaute in kihta mahmah uh hi. Ahi hangin la siampi, upa, laitheite, Pharisaite in pen nakpi takin ah hong do sawm uh hi. Hih thu pen tuni-in ah a lamdang mahmah in ka lungsim sungah Israel mite in Pasian a lim gen nop mahmah uh teh bangci-in gen hiam cih leh, Late nambat 18 tang 1na bangah i sim takteh, Topa pen ka suangpi, ka belh, ka lum, ka kihotkhiatna kil, ka munkip muanhuai, ka Pasian ka suangpi ahi ci hi. Suangpi a kip dan pen huihpi, guahpi, siatna namkimin tu suangpi susia zo lo. Cinah Pasian pen suangpi tawh kibangin a na gente uh hi. Tu suangpi pen bangzah tak kip hiam cih leh, tuni-in ah bangman susia zo lo. Dena hiah khangnote in la sak mah bangin, i mukna suangpi Topa huihpi nun cianga kidalna, sunin lilim zanin kulpi huihpi nun cianga kidalna, a sia namkim a ding bek hi. Natna namkim ahi zongin, haksatna namkim ahi zongin ah tuni-in huihpi nun cianga kidalna hi cin deihtakin ah hi. Huihpi a kici pen siatna namkim lakah kidalna suangpi cin a na gen a. Tua man tu galdal na dia a lian mahmah suangpi pen Jesu Khazih ahi, Topa in minthanna tang ta hen. Tua suangpi pen tuni-in bang dia hih suangpi thupisak a, hih suangpi bang dia kilim gen hiam cih leh, tuni-in Israel-te in i theihsa mah bangin suangpi amah mah Pasian, Jesu Pasian mahmah in a kigen takteh suangpi a kigen hi. Isaiah sung 42 tang 8na bang i sim tak ciangin ah, lau kei un, kihta kei un, tanglai pek panin no kiang hong gen khin zo hi lo kua hiam? Note in keima teti na hi uh hi. Pasian dang a om hiam, om sa nei uh hiam? Kei sim lo Pasian dang om lo a, suangpi dang zong khat beek ka thei kei ci ngeungeu hi. Amah mah in keimah suangpi in ci-a teti hong khan hi ve aw, i Pasian. Tu suangpi pen a lian mahmah suangpi pen tuni-in ah Paul in zong tu suangpi bang hi khong hiam ci-in et takteh, Korintu masa lian 10 a neu 4 ah, note in kha tawh kipawl tui suangpi pan hong phul tui na dawn kha uh a, tu suangpi in Khrist ahi hi ci. Topa in minthanna tang ta hen. Tu suangpi pen tuni-in Jesu Khazih ahi hi ci pen tuni-in hiah, sawltak Johan-te, Peter-te zongin, amah mah na genkhakna ahi zongin, Paul in na genkhakna tuni-in hih laitakah teltakin thei hi. Tua man tuni-in hih bang dia hih the cornerstone, bang hia, i pau in thei kei liang bang a, innkiu suang, innkiu suang bang dia thupisak hiam cih leh, bang dia na lim gen hiam cih leh, Solomon, David kumpipa pen Pasian um lam mahmah in, eite inn lianpipi, inn hoihpipi sungah teng hang a, i Pasian pen bang hia, tent, Mangten tent a cih bang, puanbuk bek tawh amau omsak. Hih pen a inn ka lam dih hi. Cin deihtak Topa kiang a gen tak ciangin ah, Topa in bang ci hiam cih leh, nang pen galhangsan mahmah na hih manin, na khut ah sisan tam lua ahih manin nang na lam thei kei dih hi. Na tapa pa Solomon a lam dih hi ci pan hi. Ahi hang David kumpipa in biakinn dih pen a them a nengin a vekpi in tawm khinin lam lian dia koih hi. David kumpipa hong khan tak ciangin ah temple hong lamin, temple hong lam tak ciang man biakinn hong lam tak ciangin ah, Biakinn nasiatak a lam a sawm pen a inn kiu suang teng lo tawh hong lam tak ciang hong picing thei lo hi. Tua ciang lam kik in ah a inn kiu suang ding teng a kiu teng hong koih tak ciangin ah temple lianpi tak mai, biakinn lampi lianpi tak mai hong suak hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Tua suangpi inn kiu suang lo tawh bangmah a piang thei lo Pasian thu ahi hi. Topa Jesu mahmah in kei hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding a, hell khua kongkhak in zo lo ding a ci ngiat ahi. Tua hell kongkhak a zawh loh zah dong ding a suangpi pen Jesu Khazih amah a kicihnopna ahi. Topa'n minthanna tang ta hen. Tua man sanggamte aw, tua man tunin hih laitak bang hih suangpi tung koi ci dan kilam ding hiam cih pen tun deihtaka i theih cian mahmah ding kisam hi. Denin Sia Vung in ah UPC tawh kizom hang ci-in deihtakin lawp mahmahna tawh gen hi, lungdamhuai mahmah hi. Khat hong gen ning ei, Daniel pen a lawmnu'n a kingaihpih bekin maw, a sam tan e, a taw lam teng tawm a mawn tan, a dawn tan in ah, a kilawm kei zong kam a di ci e. Ei Daniel, tuma peuhmah lecin hih ZPC nupi khangnote koi lam nga ding hiam? Ci mai e ken. UPC i zaw pa le a UPCI mah tawh kibang a, a bylaw bang a i zaih i zuih ding kisam ahi uai. Amaute in sam tan lo hi. Dialpak a khip loh hang sam tan lo hi. Ei pen dialpak, sam tan lo a dialpak i khip a leh a that a thupha ngahte hi hang ei. Halleluiah. Khatvei nin Jeremy tua Pastor Lang in a thugenna khat ka zak tak. Zomite, Mizote aw, hih Topa na pahtawina uh, na biakpiaknate uh pen na khang un khahsuah ngei kei un. Note a dia Pasian a tuam vilvel a, namdangte sang hong teelna thupha hi ci vaw. Halleluiah. Khatvei nina, halleluiah, Topa in minthanna tang ta hen, ka lungdam mahmah hi. Khatvei nina hia, Muangpute in ah ka pai a leh, ka pai uh a siate thungetsak dia, lungdam ko dia amau nitakan kikhop kitakte hong vak in, kei pen tuni bek a tho zo ci mai ning a, a kikhawm zo kai ve. Ina, Topa in ah kha nasepna ding hong gen in ah, a kong vua singkung pen kha ninten beel zel hi. Tu panin ah, tu pan khausan tawh thupha tu teng siansuan la, tu khausan, khausan khung inla, dialpa khat, cingno vai tam maw, cingno vai maw, kai inla, tu tak ciangin ah a inn sungah lutpih ding. Kai in ah, tu singtungah kai in, tu cia kha vai cia khin khin kai, kai, kai in ah, ka kai dan uh bel zong, ka lungsim ah tun hong suak kik in a sitai mahmah de kai dih dan ahi ve. A hang sitai ta le sitai ta kei le Topa hong sawl lai ciang tu pen ko picin Topa in minthanna tang hen. Tu ciangin ah tu ap in ah, hih cingno aw, bang le bang le na lungkham na buai tak ciangin ah, ahi zong inn sung na siansuah te hih dial te siansuah ziahziah ding. Tu khit tak ciangin ah Topa in hong sawlna ahi cin, deihtak khim inla Topa kiang ki-ap lecin, na thungetna pen na ama pai mahmah ding, lawhcing mahmah ding ci mai ve. Halleluiah. Topa in hong piak kha, he nupite, na dialpak pen Topa in hong piak kha galvan hi. Galkapna thau, dynamite, pistol bang maimai bang hi lo ve. M14, M16 khawng hi mai inteh. Tunin hih zah ciangin nang tungah vangliatna hong piak nop manin dialpa kong khimsak hi ve aw. Zomite tawh zong kituak hi hang. Pawlpi a picin mahmahna khawng khat veivei ei zong eite tawh a kituak dan teng pen ei a bel siang gen ni ci ni ci leng in ah Mizote a i lak hi maw. Mangkangte a la leng bel a khim nuam ten khim dia, a khim nuam lo ten khim lo dia. LLC te tawh kun piang lo dia. Tu Tua bang dan sikan hi lo hi ei Topa pen. A kang le kang, a vom le vom ding. Na vot a, na vot a le sa vetin a ci ci lai hi lo. A vot didei la ve. Na vot a le sa vetin a cin. A thu a gen leng cin. Vot nai le votin, sa nai le sa vetin a ci ci pen. Na vot a le sa vetin, so vetin ci lai. Ka hupite khat maw. Vot nai le so vetin ci to lai. Lum zong lum lo so suak vet ding. Topan deih hi, Topan minthanna tang ta hi. Tua man tuni nite hih ngaihsut ciang tuni in ah hih the cornerstone ci pen, inn kiu suang pen koi pana hong piang cih leh Jesu Khazih na ci ngeu ahi Paul in. Na thau ci ve aw, Peter zu ten. Na khauh mahmah hi. Tua man tuni suangpi sung tungah kilam. Hih suangpi tungah kilam lo pawlpi tampi tak om ahi hi. A thu in ah biakinn hong ahi zongin pawlpi thu a gen uh tak ciangin ah Mate lian 16 a neu 18 mah sim tangtang uh. Hangsan takin gen uh hi. Khauh takin gen uh hi. A hiang khauh taka genna, hangsan taka genna tawh bangmah piang hi lo va. Ama cih bangbang a lamna tawh pawlpi a kilam zaw ahi hi. Topan minthanna tang ta hen. Tua man tuni in hih pawlpi zaw a corner, a inn kiu suang zang lopi a pawlpi a lam tampi tak om ahi hi. Tu kei a pawlpi koi a, koi pana etteh khong diam cih leh Topa Jesu hih suang tung ka pawlpi ka lam ding, ka lam ding a ci in ah lam nai lo hi. Kha Siangtho na ngak putan la, Kha Siangtho hong tun teh thuman thutak hong pulak dia, na theih loh thu khempeuh hong theisak ding ci a, Pentecost in Kha Siangtho na ngaksak uh hi. Amau lam nuam lo mahmah uh. Ahi hangin ah ka aw bang hut thalthal liang thah maw, tena sia, sia vung sun mah si nge. Lam nuam lo mahmah uh, lam sawmsawm uh. Ahi hang Kha Siangtho na ngak un, Kha Siangtho na ngak un ci liang. Kha Siangtho na ngak un, tu Kha Siangtho lo tawh na lam vua leh phi a mawk na pi ci. Pentecost in Kha Siangtho hong kibot takpi a, Peter zong ko kek in ah, hong kiko kek takte, hei, note na thau, na thau, na khua mi Jesu pen Pasian Topa le Khrist suaksak ci-in hong kiko hi. Ute naute, ko bangci gamtat ding ci-in ah a dot takte, na mawhna kisik kik unla, na mawhna mai theih nadingin Jesu Khrist min tawh kituiphum le uh cin hong piak Kha Siangtho na ngah ding uh hi. Ci-in tuni-in mi 3000 pawlpi hong ding hi. Hiah Pasian hong hehpihna tawh PhD i neih khat om hi. Pawlpi din ni bang ni hiam cih leh Pentecost ni a ci lo khat beek om lo ding. Pentecost ni Kha Siangtho a kidin a tua bang dan ahi. Tua man tua bang dan lo tawh a ding mi pawlpi tampi tak om in, tua pawlpite pen Jesu thei lo pawlpi tampi tak om hi. Nidang lai-in ah thawnga a ci om in ah, thawnga puan phop ci-in ah, thawnga in puan a phop in ah, a vanna a pangah a phop ci ve. A vanna a pangah a phop in. Pawlpi ding in ah, a pawlpi dinna man loin a pang khawnga a ding pawlkhat om hi, tua thawnga puan phop ci. Lusiate thawnga puan bel ci ven maw. Tua bang dan khawng pawlpi om lel hi ei. Amau la Pasian thu kimsak mahmah, qualify sak mahmah, kikhauhsak mahmah, kipilsak mahmah, cing kisa mahmah. Jesu Gumpa le Topa sang peuh le a kicing hi ci-a amau ten a sa sang uh tampi tak om hi. Tuate pen Jesu Khazih pawlpi hi lo hi. Jesu Khazih pawlpi a pua hi ve. Jesu Khazih pawlpite a pam, a khuavengte, pangsakte khawng hi vak e. Vaivette ve lei pawl om in, vaivette ci kei nin, vaivette ma, Tuimangte khua pang ma, bang hi ci tam maw? Thei nawn keng a, a khua ka bang e. Vanzau he, Vanzau khawng i lel lo dia tu ta. Vanzau khawng maw. Amau Christian kisa mahmah dina. Peuh lam langlang uh ei tu Vanzaute khawng zong ka pai a maw. Lam langlang e. Ei sanga maw kamtuam khawng, valnol khawng cih khawng e amau pen. Charot kukuru kucha. Deihtak a lam ziahziah khawng mi maw, valnol khawng a siam mahmah men. A hiang tunin, tute hi lo Topa hong ci. Na kilamna a man hiam? Koi tungah kilam na hiam? Pentecost na kilam takte Jesu Pasian a sang. Jesu min tawh kibaptai. Kha Siangtho tawh. Ngah in kamtuam paute. Tu bang a kilam tak ciang tu pawlpi Christian kici hi Topan minthanna tang ta hi. Tunin sanggam tawh thu thukpi pen tunin gen gen dih hi a. Mina ei tui gen bek tham lo in tunin hih nupi papite aw. Tel ding, gen ding, gen sawn siamna nei a mite i gen theih donga i tel kia le maw? Ei pen i upna a mawkna tawh kibang e. Mi khat a dong le, ka siapan thei ba kei cih khawng. Ka khuapite uh, hei leite tawh i peuh cih dang, dang khawng maw? Jesu na sia seong, mual bemte tawh. Cih bang dan khawng thei ciang mah tuni na. Tua manin eite kilamna pen tu suangpi pen bang hiam? Efesa lian 2 a neu 20 ah, note pen kamsangte sawltakte tungah a kilamte na hi uh ci. Tu innkiu suang pen Jesu, bulpi pen Jesu Khazih ahi ci Topan minthanna tang ta hi. Jesu tungah a kilam lo pawlpi tampi tak leitungah a om ta ahih man tuni hite a deihtakin pilvang ta om dih ka lunggulh mahmah hi. Tua man tuni in ah, tu suang tungah kilamte, Mate sungah zong, Luka sungah zong, suang tungah kilamte pen huihpi nunga tui luanga haw ka luang zongin, suang tungah kilam ahih man bangmah sia lo dih. Sehnel tungah kilam gualzu en la, huih nung en la, huak luang leh sehnel tungah kilam en tai dih hi ci hi. Tai dih cih pen kisia dih cihna hi na, bangmah kimang lo dih cihna hi. Tuni laitak Topa nang le kei i kilam dan, tuni in ah i silh, i te deihtakin Topa kiang kihilh sawnin, i nusiat khak dih, i paisan khak dih lauhuai mahmah hi. Leitung pen nai lo mahmah ta hi. Tua man tuni leitungah pawl tampi takte in ah a kilamdan thei lopi in, pawlpi picing tak hi, pawlpi thupi tak ka hi uh ci-in ah deihtakin khatvei ni bang i online bangah i et takte, Sia Kapi bangin Kawlpi bang pen AG te pen khang mahmah, UP te khang ngei vet lo ci, khang thei vet lo ci. Khan theih le khan theih lo tawh Topa nong teh lo hi. Thupi le thupi lo tawh hong teh lo, biakinn lian le biakinn neu tawh hong teh lo hi. Nangma upna, nangma i kilamdan, nangma na kipna suang tawh kilam maw? Ahih kei leh a panga kilam maw? Ahih kei leh hong masing peuh tawh kilam maw? Kawl sing tak khawng tawh kilam maw ci khawng om lai David, cilan sing tawh. Tuni ni laitakah tampi takin tuni na eite kamsangte tungah a kilam Khristian man tak vantung gam zuana paite hi hi. Topan minthanna tang ta hen. Tua man tuni in sanggamte aw, i kilamdan, i kingakdan, i kingakdan pen thupi mahmah. Sia Lal Kimte pa ta pen khatvei Manli hong pai inah, kei Manli kam laitaka amau meileng tuang dih, meileng rail station lamah va pai uh ve, Buta zung lamah va pai inah. Amau zong nai nitak nai 3 khawnga a pai dih hi inah. A pa ta va pai lanlan inah, ko zong khai. Tua ciang ko nusia ziau lele. A dentak cianga saika tong tung kik lel. Bangci Sia Lal Kim ci. Ka ngakna mun uah meileng pai lo ci mai e. A platform khial. A ziang tak cianga pai leuleu inah. A pa, Sia Lal Kim tapa man, ka pa, ka ro, ka ro. Rail in man tlansan leh dawn. Meileng taisan kik a pa pai mengmeng ni cin. Amah lau thawng peuh me. Tunin i ngakna mun, i kingakna mun, a man lopi khawng, i kingak len lana le, Sia Lal Kimte pa ta meileng ngak khawng i bat dih lauhuai mahmah hi. Tuate pen Lai Siangtho sungah, kei in ka hau hi. Pawl dangte pen ko ka kicing uh hi. Ka pil uh ka siam uh hi. Thuman thutak a zangte ka hi uh hi. Kei kote ka hau uh ka pil uh hi tun. Hia Sia Mungtawngte bang pen eka 75 ci a, a biakinn mun uh million 4 tawh kum 2 khawng cianga hong zo dih hin maw. Nasia mahmah e, nasia mahmah e. Topan biakinn lian tawh hong teh peuhmah lo dih. Pawl tam tawh hong teh lo, pawl tawm tawh hong teh lo hi. I kingakna man, i pianthakna man tawh Topan hong teh dih hi. Tua man tunin hia pawl dangte bang hiam cih leh ka hau hi, sapna ka nei kei hi. Cihna a gen hangin a gen, amaute in gimna thuak, zawngkhalnate thuakin puan nei lohnate, a silh dih, a mitza dih, a nuh dih, mitzate hong le, a puan, a silh dih puan hong le hen ci se. Laodikei pawlpite mah banga kihausakin, a hianga Pasian mitmuhna a guaktanga om tawh kibang hi, ci hi. Tunin ei pawlpite sungah tuninah hih thute i et tak cianginah, tu laitak leitung pawlpite a kingakna man hiam? Inn kiu suang tung mah a kilam hiam? A kilam lo hiam? Solomon kumpi mah pa mah bangin inn kiu suang teng paikha a lam sawm a le a lam theih loh mah bangin, Pasian a taktak pen Jesu Khazih suangpi tungah a kilam ngiat ahi. Jesu Pasian ahihna tungah a kilam ngiatte pen tuninah Jesu suangpi tungah a kilam ci hi. Tua tungah a kilam dan pen Jesu Pasian a sang bek sang uh a, Jesu min tawh kibaptai a, Jesu Kha Siangtho a ngahte hi ve aw. A gen gen. Topan minthanna tang ta hi. Tunin sanggamte, Jesu Pasian ahihna le tui le Kha Siangtho tawh suak kik lopi a, kei pen vangam ka tung dih hi, vangam ah kei a pai dih hi, kei pen bek kitelna ka nei cih mai e pawlkhatte in. Lai Siangtho tetti khan nading Lai Siangtho peuh tawh amau tetti hong khan uh hi pawlkhatte. Hi lo hi tunin sanggamte, tuninah a kipaisan a kinusia inn kiu suang Jesu Khazih pen tuninah hih banga a kilam a man lo i muh a leh deihtakin thu ngetsakin, a lamna a man dingin hoihtaka thu ngetsak a, deihtaka a paikhia lam a lehkaih kik ding eite tavuan ahi. Tunin eite sawltak nasem, nungzui nasemte ahi. Topan tavuan hong ap ngiatte ahi. Topan minthanna tang ta hen. Note leitung khempeuh vak kawikawi inla, mi khempeuhte tungah lungdamna thu na hilhte, Pa min tawh, Tapa min tawh, Kha Siangtho a min tawh na tuiphum un. Thu, tua thu, Pa Jesu Pasian thu a um a, a kituiphumte in gupna a ngah dih hi ci. Tuni i thumna pen tu ciang dong ka lamdan zong tuak lai ing, nuamsa mahmah ing. Ka kihek zan dong nuamsa mahmah ing. Khat veivei vei lua kisa na ka mun khempeuh tu cin ka mun khat vei tung bang sermon khat ka ngaihngaih a leh ahi lo lua, sa lua ka ciang ka khitui hong leh luan kik e. Amau kicingsa mahmah ta leh Topa Jesu in la tui le kha tawh pianthak ding na kalsi. Tuiphumna pen bangmah ahi lo hi ci mai e. Tuiphumna pen bangmah ahi lo hi leh a thawhkik takteh tuiphumna pen a sihna ciang bekah a kicing hi lian leh a thawhkik takteh nungzuite tawh a kithuah lai-in tuiphum nading na gen nawn lo dih hi. Hite le a guai. Tua man tuni-in Jesu sisan in eite hong lei-in man pia lo a Pasian hong hehpihna ahi hi. A si, a nak pana sisan le tui hong luang kha lian pen a sisan a manphatna a kipsak dingin a tetti tui hi a, tui tawh kibaptaina, tui sungah Jesu min tawh kibaptai takteh hih sisan a manphatna a kipsak ahi hi. Hih sisan in kiciamna hong ka si ahi a cih mah bangin eite tawh kiciamna sa cho a chote hi hang. A Kha Siangtho in ah sazan hong pia hi. Tunin Lai Siangtho Efesa sung khawng ah zong i sim takteh Kha Siangtho in sazan ci-in Kawlte'n sazan na ci hi. Sazan pen a taktak hi nai lo in ah, a sazan lo a lah a kilei thei lo hi. Zomite'n i khel, Takte lawm i ngaih takte zu thawl ci dan hi lo dia. Engage maw. Engage i takte hei hi pen emsa hi ci dan khat hin maw. GD dan khat a, a pasalte, a tangval, a pasalte ang tai lanlan ta, zi nei ding cia. Tai lanlan pah maw. Hell in ah ang pai ziau lele. Ang pai tak ciang amau kiteng e. A kiteng takte nupa suak e. Nupa suak tak ciang a inn tum a suang thei pan ai ve. Tunin gente nei tampi tak om hi, sanggamte aw. Ka lungsim sungah mite zong vei mahmah ing. Ahi hang hih sunga omte, hih sunga omte Jesu pen tel thei mahmah dingin Paul in a gen ahi zong, Peter in a gen ahi zong, hoihtakin Jesu pen cian thei mahmah ding. A khe lam hong pai saksak zong Jesu pen cian theih mahmah, tel theih mahmah ding ka sam hi. Bangbang hita zong, sita zong, kiui zong, thokik zong, amah pen cian mahmah ding ka sam hi. Jesu i cian loh ciang, amah i, Jesu i tel, i theih cian tak cianga, amah i thupiakte thupi a sa pan hi veng aw. Khatvei tung zong khatvei gen khin kei ta hiah ka khambuai ka pa, Pa Lian, ka u Lian, Kawl a siavuante inn a kua tung in ah, amah kong a om hi cia, kong balanda om in, ko inn sungah om. Mosi ca, Mosi ca, cin Kawl nupi khat ang suak in ah. Amah zong, "Hei, Mosi ca lau!" Ci-in ah. Amah zong papi khat ahih ciangin, nuam lua kisa. Amah pai, "Hih lam ang tai vingving e, inn nung a tai. A bang dia nang sum nei lo pi, bang dia nang ka lei lo sak lo phamawh e. Bang dia sum nei lo pi nang bang dia hih laitakah, bang hia bang Mosi zaw sam nia," ka cih leh. Ka lei khit tak ciangin, ka piak khit takte, i ne veve ta ve hong ci zaw la. Tunin sanggamte aw, sum nei lopi, leina dih nei lopi khawng a, a on awk loin eite i neih Jesu hang ahi hi. I neih Jesu kip mahmah hi. Amah pen hong tan, hong leipa, hong itpa ahi. Pasian tampi tak, leitungah tampi takte om hi. Mohammed Pasian zong mah hi ve. Russia te Pasian zong mah hi. Buddhist te Pasian zong, Muslim te Pasian zong mah hi. Tu Pasian in ah, a mite a dia a nuntakna a pia khat beek om lo hi. A si lo khat beek om lo va. A nuntak, a siang a nuntakna pia lo hi. Ei a pan a nuntakna hong pia in, sin a siang kigui in thokik a, eite tawh nuntak tawntungna hong piak den amah in ah omna bawlkhol dia pai vingveng ahi hi. Tu laitak Topa Jesu in bang ahi tam maw? Ci leng eite omna dia bawlkhol dia om hi. Ahi hang a pen kha ahih manin nang pen den in ah la i sak mah banga tawntung nai hong kem hong huai huihpi nun cianga kidalna ahi mai. Eite hong kem hong huai den Jesu Pasian ahi hi. Tu suangpi pen belhtak hi tunin sanggamte. Tu suangpi thu pen i tel kei a leh siate tungah zongin deihtak kihilh ding. Hih laitak kong hilhna tawh a kician pen hong gen thei gai pak khol lo hi. Ahi hang tunin hih laitakah tunan hih Topa Jesu a paisan a nualsuat kha ahi zongin inn kiu suanga a zang lote khempeuh i mual le deihtakin thu ngetsak dingin panpihna, sihna pan nuntakna galkah theihna dingin eite tavuan a neite i hih lam i theih dingin ah tuni-in ah hih teng hong gen ing. Topa'n tuni-in gen sun a hoih sunte i tan dingin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. I vekpi in dingin ah dena la sa leng ka ut a, praise and worship te dan zong ka un la, ZBC ci dia maw, 45 hi na. Tuni-in hih la phuakten zong a na phuak cing mahmah ka sa a, i bukna hong suangpi Topa i huihpi nun cianga kidalna. Sunin ni lim zanin kulhpi, huihpi nun cianga kidalna. Huihpi ni kim ka nuai hangin huihpi nun cianga kidalna. A sia nam kima ding bit hi. Galte bangmah patau lo ding, nusia lo ding, cikmah hunin huihpi nun ciang kidal. Pasian suangpi belh ding hi tua i huihpi nun cianga kidalna. Tawntung hong nai, hong kem, hong huai, huihpi nun cianga kidalna cih ngeungeu hi pen. Tua ka gen sangin ah, a vekpi in ah kicing zaw sa ka hih man tuni-in a la tawh sa in ah, a vekpi in kiapin hun tawpna bawl dih hi hang. Topa hi, huihpi nun cianga kidalna. Asia nam kim a ding piti huihpi nun cianga kidalna. A ding piti huihpi nun cianga kidalna. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, halleluiah. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, bel ding suangpi, bel ding suangpi. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, huihpi nun cianga kidalna. Zanin kulhpi huihpi nun ciang kidalna. Huihpi nun cianga kidalna. Nusia lo ding cingmah hun in. Nusia lo ding cingmah hun in. Huihpi nun cianga kidalna. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, bel ding suangpi, bel ding suangpi. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, huihpi nun cianga kidalna. Huihpi ni kim ka nuai hangin. Huihpi nun cianga kidalna. Nusia lo ding cingmah hun in. Nusia lo ding cingmah hun in. Huihpi nun cianga kidalna. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, bel ding suangpi, bel ding suangpi. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, huihpi nun cianga kidalna. Pasian suangpi bel ding i thuai. Bel ding i thuai, huihpi nun cianga kidalna. Tawntung hong nai hong kem hong huai. Hong nai hong kem hong huai, huihpi nun cianga kidalna. Oh, halleluiah, gimna gam sungah Jesu suangpi ahi. Sungah Jesu suangpi ahi, bel ding suangpi, bel ding suangpi. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi. I vekpi in kiap dih hang e. Gimna gam sungah Jesu suangpi a vekpi in kiap in ah, Topa kiang deihtak thungetna hoihtak nei dih hang. Jesu suangpi pen tel sitset a, amah bel dih in, siatna namkim lakah, haksatna namkim lakah, gimna namkim lakah, siatna lakah Topa hong kem hong huai hong cing dih in Jesu sam in, Topa kiangah deihtakin kiapna nei dih. Topa ka lungdam hi. Tuni taka Topa, halleluiah. Nangma thu ka gen Topa. Awle Topa, halleluiah. Awle Topa, innkiu suang na hi Topa nangmah. Nang tungah kilamte Topa Pasian aw, huihpi guahpi in Topa hong nawk zo loin, siatna namkim hong nawk zo loin, haksatna namkim hong nawk zo loin, tawntung hong nai hong kem hong huai Topa nangmah ni a, na tate tungah Topa tuni thuman thutakte tel a, theisiam a thuman hong piaksak ding hehpihna kong ngen hi. Halleluiah, na tate Topa, tate sungah, halleluiah, cidam le lungnuam takin te ka zat mah bangun, mai nipi ciang zong hih banga hun hoih takte ngah dingin thupha nong piak, nong gualzawhpih hehpihna kong ngen hi. Halleluiah, Topa, ka maban ding khempeuh nangman hong kithuahpih a Topa, Kal khat sung tawntung Topa na tate hong kep sin la, nuamtak le lungdamtak a hunte ka zat ka lungdam hi. Praise the Lord. Halleluiah. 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 Topa Jesu Pasian hong itna le Kha Siangtho hanga nopsakna kipawlna, suangpi ahihnate, bel dia muanhuai ahihnate, a khamuanna, a Kha Siangtho nopsaknate, hong kepnate in eite le upna innkuanpihte tungah, leitungah bei dongin na innkuan mi Jesu a min a thakin om den ta hen. Lungdam ei le, Topa in thupha thakin kim ciat ta hen aw le.